Айта берсе өмірбаяны көп, істеген істері көп, аз жасаса да көп істерді тындырып кетті бала. Сонда жақсы көретін інім, анап сөкім деген жақсы ағамыз болды, басшымыз болды ауылға. Менің қарамағымда қой бақты Сақманға жағы қозы. Енді мен қойшы болғаннан кейін жаңағы бөлік-бөлік Сақман болады ғой енді. Сол Сақманның қосын бақты. Жақсы отырдық. Қанша айтқанмен баланың балалығы алатын бет. Тұсауғанша сілейлеп жұмыс істесе де ойын баласы үйде тұрмайды. Ауылдағы өзі қарайлас қатарларына қосылып, сымнан жасалған тракторды сүйреп, асыр сала ойнайды. Асық атады, доп тебеді. Әйтеуір дамыл жоқ. Іңір түскенше ауыл сыртындағы құм төбенің басында бала базар тарқамайды. Көзге ыстық көрініс бүгінде көкейде сайрайды. Қайран балалық десеңші, көз ұшында сағымға айналған.